Es un poco. Абдрахман Жаслан ұйымына кіре отырып, Қазақстан Республикасының патриоты болуға, мемлекеттік рәміздерді құрметтеуге, дәріптеуге, туған еліміз, жеріміз, отанымызды мақтаныш етуге, ата-анамызды қадірлеп, үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсетуге, оқуда озат, еңбекке адал болуға, салауатты өмір салтын ұстануға, тәуелсіз еліміздің жігерлі, парасатты, отансүйгіш азаматы болуға ант етеміз, ант етеміз, ант етеміз. Біз оның қазақ елінің туған жері. Ай, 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 ай